أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. فاللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. S lferḥ d ameqqran ay aytma, d lemlaqa waḥid i aytmaten-nneɣ, timlilit-agi n lǧemɛa, ncallah ad tt-iǧɛel Rebbi i wudem-is, wa ad ɣ-d-issefreḥ Rebbi, ncallah, d ayen i d-nesɛedda, ncallah, d Remḍan-agi, d lqiyam, d ṣṣiyam, إلى غير ذلك من الأعمال الصالحة, ad iqbel Rebbi fell-aneɣ, fell-awen, ncallah. Bɣiɣ ad d-smektiɣ iman-iw d aytmaten-nneɣ s yiwet n nniɛma. Ahat balak nɣeffel fell-as xilla. Balak xilla waytmaten-nneɣ ɣeflen fell-as. Nniɛma aytma illan meqqrit. وإن كان نعم رب العالمين لا تعد ولا تحصى. Akken i ɣ-id-inna Rebbi deg awal-is: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Lukan ad tebduḍ ad tḥesbeḍ akka nniɛam n Rebbi, yiwet, snat, tlata, ad tafeḍ mačči d kra. Ur tzemreḍ ad tettfakeḍ, ur tzemreḍ ad tḥesbeḍ. Nniɛam n Rebbi lɛalamin aytma fell-aneɣ meqqer mačči d kra. Fa asmi ara d-nesmekti akka kra n nniɛam akka, tasmekti kan akka ɛla ɛujala, wemki lmewḍuɛ-inu, d yiwet n nniɛma ad s-nefk akka azal-is. Fa asmi ara d-nefk akka aytma nniɛma n cci d lmal, xilla waytmaten-nneɣ, yefka-yasen Rebbi lɛalamin cci, yefka-yasen Rebbi idrimen, niɛmat lmal. Fa wayi aytma d lxir d ameqqran. Walakin ahat balak ad naf xilla waytmaten-nneɣ, nniɛma-yi ur s-fkan ara azal-is, ur s-fkan ara leqder-is. Balak ahat iṭeggir-iten d ayen ur yemɛin, balak d iberdan ur yelhan ara. Fi lmuqabil, ad tafeḍ win i yettwaḥermen deg nniɛma-yi, ahat ibɣa-d i wakken ad yaweḍ i way akken i yewweḍ bab n cci-yi, walakin yettwaḥerm zi-s. Asmi ara ad d-nmekti nniɛma n zzwaǧ, tayi d nniɛma i yellan meqqer, xilla waytmaten-nneɣ, nɛem d Rebbi lɛalamin s nniɛma-yi n zzwaǧ-ayi. Walakin ahat balak ur s-ifki ara azal-is, ur s-ifki ara leqder-is. Balak yettɛedday f ddexla-ines, balak ahat yergem-itt s imeslayen ur d-yewwi ara. Fi lmuqabil ad d-yaf xilla waytmaten-nneɣ ttmennin-d msaken ad iḥeqq Rebbi lɛalamin fell-asen nniɛma-yi n zzwaǧ-ayi. Wa d-naf aytmaten-nneɣ kadalik fi nefs lmewḍuɛ, annu xilla waytmaten-nneɣ inɛem-d Rebbi lɛalamin fell-asen s nniɛma n dderya, s nniɛma n ddurriya. Walakin ad naf annu ur s-ifki ara leqder-is, ur s-ifki ara azal-is. Balak dderya-s ihmel-iten, balak dderya-s, yeɛni, ur sen-ifki ara lḥeqq-nsen. Fi lmuqabil ad naf aytma, xilla waytmaten-nneɣ ttmennin, deɛɛun Rebbi ṣṣbeḥ leɛca, i wakken ad sen-d-irzeq Rebbi lɛalamin ddurriya. Xilla, وأعد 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 على ذلك من النعم, walakin aytma, tella yiwet n nniɛma. بعد نعمة الهداية والإسلام. Tella yiwet n nniɛma, ay aytma, alukan ad d-nejmeɛ merra nniɛam-ayi, zdeffir nniɛma n lislam d lhidaya. لا تقارن, ay aytma. والله لا تقارن. نعمة الصحة والعافية. نعمة الصحة والعافية. Tebɣiḍ ad tissineḍ leqder d nniɛma n ṣṣeḥḥa d lɛafiya, ruḥ ẓur imuṭan, sbiṭarat. Msaken anan ttsufrin. Msaken anan ttwaqraḥen. U ssebba bac xtareɣ-d aytma lmewḍuɛ-ayi, لا أخفي عليكم, tura kan ṣṣbeḥ-ayi i d-wellaɣ deg sbiṭar Mustafa Baca. Nẓur-d yiwen umuṭin, أسأل الله عز وجل أن يمن عليه بالشفاء. ad idawi Ṛebbi, ncallah, lḥal-nsen, u ad sen-d-iceyyeɛ Ṛebbi ccfa merra. Wallahi, ayetma, asmi ara tkecmem ɣer sbiṭar, ccɛer n lǧetta-nwen ad yali. Ul-ik ad k-iqreḥ. حزنا لما يعانون. D leḥzen, d ayen i ttwaqraḥen msaken, d ayen i ttwasufrin msaken. وشكرا لله عز وجل, mi ara tmektiḍ annu Ṛebbi inɛem-d Ṛebbi fell-ak s nniɛma, ṣṣeḥḥa d lɛafiya, ad tḥemdeḍ Ṛebbi, ad t-id-tcekkreḍ. Ad s-tiniḍ ziɣen akka i d-inɛem Ṛebbi lɛalamin s nniɛma-yi, ur d-newwi ara s lexber. Inɛem-d Ṛebbi lɛalamin fell-aneɣ ṣṣeḥḥa, ur d-newwi ara s lexber. كم من مريض ay ayetma. كم من مريض. Acḥal n yiwen d amuṭin ittɛic meskin anagar deg sbiṭar. Isɛa rendez-vous i wakken ad ruḥen ad s-d-ṣeffin idammen-is, li'annu tigeẓlin-is ɛyant, lkilyat-ines ur xeddment ara. Ilaq ad ruḥen ad s-d-ṣeffin, ma ulac ad immet. كم من مريض ay ayetma, ur izmir ara ad d-ikker deg wusu, ur izmir ara ad d-ibedd f iḍarren-is, i wakken ad d-yas axxam n Ṛebbi, ad iẓer waḥid wayetma-s, i wakken kan ad d-iffeɣ ɣer berra, ad t-id-iwet azuḥ ubeḥri, i wakken kan ad d-iffeɣ ɣer lḥuma-ines, ad iẓer leḥbab-is d lǧiran-is, walakin yettwaḥrem meskin. Yettwaḥrem meskin. وكم من مريض, ur ittwali ara, ur isekd ara, ur iẓẓar, ur isell, ur ihedder. Ur ittmenni amek kan ad iddem kan lmeṣḥef akka-yi, ad iẓer, ad iqra awal Ṛebbi. وكم من مريض ay ayetma, ur ittett ara am netta am medden, ur ittess ara am netta am medden. Anda ara ad ittuci, anda ara ad iruḥ, lmakla-nni iḥrem-as ṭṭbib. Lmakla-nni imneɛ-as ṭṭbib, lmecrub-nni imneɛ-as ṭṭbib, ur izmir ara meskin ad iḥerrek. Iḥka-yi-d ayetma yiwen, ssneɣ-t, ixeddem l'agent sécurité, yeɛni ḥaris, ixeddem luzinat akka-yi. Yenna-yak deg ssehra n Remḍan akka-yi, yenna-yak nekkni d ixeddamen, yenna-yak nettḥibbi ad nqeṣṣer akka cwiya. Yenna-yak tlata deg rebɛa did-neɣ akka, nettawi-d akka cwiya qelbellu, cwiya zlabiyat, cwiya akka latay, mukasirat, yenna-yak nettqessim, nettqima akka, nettqeṣṣir akka cwiya akka-yi. Yenna-yak iɛedda-d amɛellem-nneɣ. D amɛellem yellan, yeɛni, ifka-yas Ṛebbi, ur yeɛlim d acu i yesɛa. Ur yeɛlim d acu i yesɛa. Yenna-yak iɛedda-d akka, yenna-yak nluɛa-yas-d akka, neɛreḍ-it-id. Arwaḥ akka ad teqqimeḍ akka, ad teččeḍ akka cwiya akka, i lbaraka akken i s-qqaren. Lqelbellus d zlabiyat, latay, yenna-yas xaṭi. Iḥrem-it ṭṭbib, imneɛ-it ṭṭbib, yesɛa diabétique, yesɛa la tension, yesɛa. كم من واحد، كم من واحد لاباس به, ur yeɛlim ara d acu i yesɛa. Walakin ur izmir ara ad ittuci wa, ur izmir ad ittuci wa, ur izmir ad ittuci wa. Memnuɛ fell-as wa, memnuɛ fell-as wa, memnuɛ fell-as wa. Yenna-yak neqqim akka nettweḥḥid wiyar-aneɣ, subḥan Allah. Yenna-yak nekkni d ixeddamen busaṭa. D ixeddamen d icehriyen, akka d tacehrit akka akken i s-qqaren busaṭa. Yenna-yak inɛem-d Ṛebbi lɛalamin fell-aneɣ s yiwet lqeɛda am tayi. Ntett d acu nebɣa, ntett d acu tebɣa. Netta yesɛa, ur yeɛlim d acu i yesɛa. Walakin iḥrem fell-as akka, memnuɛ fell-as akka, memnuɛ fell-as akka. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ ay ayetma? Nniɛma-ya n ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Nniɛma-ya n ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Ma nebɣa ad nissin azal-is, ma nebɣa ad nissin leqder-is, ad nruḥ ad nẓur imuṭan-ayi i yellan msakin ssufrin. وكما قيل: النعمة تاج على رؤوس الأصحاء لا يعرف قدرها إلا المرضى. Nniɛma-yi ay ayetma d lkenz, d ttaj, d taqacuct, sufell iqerruyen d wiyak-nni i iṣeḥḥan. Ur d-iṭṭalay ara ad iẓer d acu yellan sufell uqerruy-is. Balak ur d-ittmektay ara nniɛma-yi n ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Walakin menhu i tt-issnen, menhu i yessnen leqder-is, menhu i tt-ittmektayen? D imuṭan msakin. D imuṭan msakin i yellan ur ggaren ara leɛca. Mi ara d-iɛeddi ad iruḥ ad isers aqerruy-is, ur s-d-ittas ara nuddam s leqriḥ. Ur izmir ara ad irfed aqerruy-is. إذن بعد الأذان ay ayetma, إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Idan nniɣ-d ay aytma, نعمة الصحة. Ṣṣiḥa-yi, akken i d-nniɣ, هي تاج على رؤوس الأصحاء، لا يعرفها ولا يعرف قدرها إلا المرضى. Lukan ay aytma, ṣṣeḥḥa-yi tettnuz. Lukan tettnuz ay aytma ṣṣeḥḥa, d lḥaǧa i yellan تباع وتشترى. Wallahi lukan zwaren-aɣ ɣur-s imerkantiyen. لأنها كنز، d lkenz, d lkenz ameqqran. Akken tebɣuḍ tmelkeḍ cci n ddunit, ma yella ur tesɛiḍ ara ṣṣeḥḥa, kullec ur d-ittas bnin. Ma ur tesɛiḍ ara ṣṣeḥḥa, kullec ur d-ittas bnin. Ma yella ur tesɛiḍ ara ṣṣeḥḥa, akken tebɣuḍ tesɛiḍ cci n ddunit, kullec ad iɣli ger wallen-ik. Wallahi, kullec ad iɣli ger wallen-ik. Ṣṣeḥḥa ay aytma, tura ḥaliyan, ḥaliyan, d lmuluk, d les rois. Lukan ufan tettnuz, lukan uɣen-tt. Bal tura tettnuz. Tettnuz. Lɛebd ad ilin meskin d amuṭin. Yettuḥwaǧ عملية جراحية. Wa s-d-demandin acḥal? 500 melyun, amelyar deg lxarij. D acu ara d-ixdem? Ma yella isɛa-ten, wellah ara nifk s uqmac wannen. Wa k-iqqar, awi-d kan ad jjiɣ. Ur swan ara, kini ur swan ara, idrimen ttruḥun tteqqalen-d. Ayen ibɣu isɛa ad nifk. Ma yella meskin ur t-isekf ara Rebbi, ad iḥuf meskin ad ittazzal à gauche à droite. Nra t-iɛawnen i wakken meskin ad ixdem عملية جراحية. I wakken kan ad ijji. I wakken kan ad yuɣal ad iqleɛ ṣṣeḥḥa-ines, lɛafiya. Tura ay aytma, tigeẓlin ttnuzent. Win i yesɛan tigeẓlin-is i snat ɛyant, ibɣa ad s-d-beddlen yiwet, ad iruḥ ad tt-yaɣ s umelyar neɣ 2 imelyaren. Tettnuz ṣṣeḥḥa. Bimeɛna annu mačči à 100% raḥ ad ijji. Tayi akken i s-qqaren d aqemmer kan. Ibɣa ad iseyyi. Idan ay aytma, صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cuf ay aytma d acu i d-inna Nnbi. Bac kan ɛelmet ay aytma, annu xilla zi-neɣ nettɛic am les rois. Aql-ik tettɛiceḍ am le roi, am lmalik. Balak ahat ur d-tewwiḍ ara s lexbar. Nesɛa aytma جمع التبرعات، جمعية دينية المسجد السلام، قرية الأربعاء، بلدية توجة، والله لا يضيع أجر المحسنين. Amek aytma? Amek i nettɛic am le roi? Slet aytma d acu d-iqqar ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as. Yenna-yak: من أصبح منكم، من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Yenna-yak win ara d-ikkren ṣṣbeḥ, ad d-ikker s ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Ad d-ikker s ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Azuḥ ur d-ittwaqraḥ zzay-s. Wa d-ikker deg laman. Ulac d acu ara d lxuf ara d-ikecmen ar wul-is. Ulac d acu ara d-yagged. Isɛa taluqqimt-nni kan, acedduq-nni n weɣrum, neɣ قوت يومه, d acu ara d-yečč deg ass-nni kan. D acu i k-yenna Nnbi? فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Wayi imlek ddunit merra. Imlek ddunit merra. Iwacu d-yenna Nnbi imlek ddunit merra? Ṣṣeḥ merra ay aytma d lɛafiya. Ṣṣeḥ merra ay aytma d ṣṣeḥḥa. Asmi ara tekkreḍ bxir ɛla xir. Fi lmuqabil, balak aytma-k msakin ttekkaren deg lujaɛ. Ittekkar deg ṭṭbib ar wayeḍ, ittekkar deg sbiṭar ar wayeḍ, ittekkar deg leqriḥ ar wayeḍ, ittsufri meskin. Cwa tekkreḍ deg ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Lehna-nni ay aytma, d ṣṣeḥḥa-nni i k-d-ifka Rebbi, ayen i teččiḍ, ayen i teswiḍ, ad k-d-yas bnin. Wallahi, ayen i teččiḍ. Ɣas lukan tettɛiceḍ deg uxxam-ik deg sser, yiwen ur iɛlim d acu tettetteḍ, yiwen ur iɛlim d acu tettesseḍ. Tettɛiceḍ deg sser. D ayen i tufiḍ akka, d cci-nni akka, d acedduq weɣrum-nni akka, d azuḥ waman-nni, teččiḍ teswiḍ, tḥemdeḍ Rebbi. Bidalil, ɛna أي واحد. أي واحد ur imlik ara cci n ddunit, عبد فقير بسيط. Seqsi ɣef lḥal-is, ad k-yini ḥemdullah ya Rebbi. D ṣṣeḥḥa, d lehna i d kullec. Ad k-yini tasaɛet-agi, ma yella netteddu ɣef iḍarren-nneɣ, nettas-d axxam n Rebbi, nettẓalla waḥid aytmaten-nneɣ, ad neḥmed Rebbi, ad t-necker. Ama lbaqi n ddunit merra, wayi yazul, wayi d ayen i yettruḥun. Wayi mmuten imawlan-is, ǧǧan-d cci n ddunit, balak ɛad azuḥ ur d-rbiḥen la deg ddunit, balak la deg laxert. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم, d-nnan aytma: نعمتان، نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Yenna-yak snat n nniɛmat ttwaɣebnen zzay-s xilla n yimdanen, xilla n lɛibad. Ttwaɣebnen li'annu ur s-fkan ara lqedr-is, ur s-fkan ara azal-is, ur ḥmiden ara Rebbi, ur ckiren ara Rebbi ɣef nniɛma-yi, li'annu nwalef-itt. Nwalef-itt. Nettekkar-d ṣṣbeḥ deg ṣṣeḥḥa d lehna d lɛafiya, nwalef-itt. Walakin asmi ara k-teɣli-d yiwet akka kan, ɣas ukan d taɣennust, d tuɣmast kan akka, d taɣennust ad k-teqreḥ, ad yettwaṣeddeɛ uqerruy-ik, leɛca-nni balak ur tegganeḍ ara, ad s-teqqareḍ ḥemdullah ya Rebbi, ziɣen d acu i neswa, d acu i neswa ṣṣeḥḥa, d acu i neswa lɛafiya. Fa yenna-d Nnbi: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Fa ilaq aytma ad neḥmed Rebbi u ad t-necker f nniɛma-yi n ṣṣeḥḥa, f nniɛma-yi n lɛafiya. U zid bziyada, Nnabi عليه الصلاة والسلام d acu d-yenna? Yenna-yak dɛut Rebbi, ṭelbet Rebbi. D acu ara neṭleb? سلوا الله العفو والعافية، فما أوتي أحد بعد اليقين خير من العافية. Yenna-yak ṭelbet Rebbi lɛafiya, ṭelbet Rebbi ṣṣeḥḥa. Ulac lḥaǧa ara d-inɛem Rebbi f lɛebd-is zdeffir n lyaqin annect n ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Wallahi aytma, bla ṣṣeḥḥa ma tzemreḍ ad tekkreḍ, ma tzemreḍ ad tbeddeḍ, ma tzemreḍ ad tedduḍ ar lecɣalat-ik akken tebɣuḍ tiliḍ. Ilaq kullec ad t-nerr ar Rebbi. Xilla n waytmaten-nneɣ ahat nwan, asmi ara d-yili inɛem-d Rebbi lɛalamin fell-as cci, inɛem-d Rebbi lɛalamin fell-as lxayrat, xilla n waytmaten-nneɣ mi ara s-tiniḍ ad t-id-tɛanaḍ, wa t-id-tesmektiḍ, wa t-id-tḍekkreḍ s nniɛma-nni, ad k-yini: a lukan ur cemmreɣ ara f iɣallen-iw, ad teẓreḍ mi ara d-awḍeɣ ɣer cci-yi. Awḍeɣ ɣer cci-yi s leḥruciya-inu. Awṭeɣ, cci-yi s leqfaza-inu. Naɛam. Ṛebbi inna-yak sebbeb. Ṛebbi inna-yak sebbeb. Walakin ur sehhu ara. Annu lukan ur d-inɛem ara Ṛebbi fell-ak s nniɛma n ṣṣeḥḥa, wellah ma tekkreḍ f iḍarren-ik. Wellah ma tcemmreḍ f iɣallen-ik. Wellah ma d leḥruc-ik i d-iwin akka annect-a. Ḥmed Ṛebbi, tcekkreḍ. Efk-ak-d Ṛebbi ṣṣeḥḥa, efk-ak-d Ṛebbi leɛqel, efk-ak-d Ṛebbi lɛafiya. Tettekkareḍ, tettedduḍ ar lecɣalat-ik. S wacu? S lqewwa-nni i k-d-ifka Ṛebbi. D ṣṣeḥḥa-nni i k-d-ifka Ṛebbi. ولهذا ay aytma, cuf, من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. Iqqar-d Nnbi عليه الصلاة والسلام من دعائه: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. Ya Ṛebbi, tneɛmeḍ-d fell-aneɣ s lɛafw d lɛafiya deg ddunit-nneɣ, deg ddin-nneɣ d laxert-nneɣ. وكان من دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك. Ulac lḥaǧa ay aytma, asmi ara d-inɛem lɛebd f lɛebd-is, wa ad ittwali annu d ayen akka annect-nni i yekseb-it s leḥruc-ines, s leqfaza-ines, wa s-idewwer Ṛebbi tamɛict-is d lḥayat-ines 360 daraja. Ur d-inna ara Ṛebbi deg awal-is annu ddunit-agi idewwer-itt Ṛebbi akken yebɣa. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ass-a d amerkanti, ass-a izmer ad k-yerr Ṛebbi d aẓawali. Ass-a telliḍ deg ṣṣeḥḥa-inek, azekka izmer Ṛebbi ad k-yerr d amuṭin. Ass-a telliḍ, ha? Telliḍ deg ṣṣeḥḥa-inek, d lɛafiya, d amerkanti, yefka-yak-d Ṛebbi cci, yefka-yak-d Ṛebbi lxayrat, yefka-yak-d Ṛebbi من النعم, yellan balak iḥrem-itent Ṛebbi f xilla waytmaten, ad k-idewwer Ṛebbi 360 daraja, ad k-ikkes kullec, li'annu teḥmideḍ ara Ṛebbi. فكان من دعاء النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك، من زوال نعمتك، ومن تحول عافيتك، ومن تحول عافيتك، ومن جميع سخطك. Wayi d dduɛa d menhu? D dduɛa d Nnbi صلى الله عليه وسلم. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام d acu i ɣ-iweṣṣa? يا معشر الأصحاء، يا معشر الشباب، yellan في كامل قوتهم وشبابهم وذروتهم وصحتهم. D acu i d-yenna Nnbi? Ini-ak profitit. اغتنموا خمسا قبل خمس. اغتنموا خمسا قبل خمس. من بينها d acu-tent? صحتك قبل هرمك. صحتك قبل هرمك، قبل مرضك، وشبابك قبل هرمك. Linsan ad isteɣl ṣṣeḥḥa-ines deg wacu? Di ṭṭaɛa n Ṛebbi. Nekni neqqar-d timẓi txeddem f temɣert. Deg ddunit akka annect-a nessen-it merra. Timẓi txeddem f temɣert. Ma yella tḥercet deg temẓi-inek, txedmeḍ, tebɣiḍ ad txedmeḍ lmustaqbal-inek, tebɣiḍ ad txedmeḍ l'avenir-inek, anda ara ad d-yas wass balak ad temɣareḍ ur tzemmreḍ ara, ur k-tettaǧǧa ara ṣṣeḥḥa-inek i wakken ad txedmeḍ timẓi-inek, d ayen texdem ɣef temɣert-inek. Ilḥeq-d lweqt n temɣert-inek, xlaṣ. Ula d laxert, ay aytma. Timẓi-inek txeddem f laxert-inek. Lweqt n ṣṣeḥḥa-inek, d winna i d lweqt ad teṭṭuɛeḍ Ṛebbi ɣ-zi-s. بالصيام، بالقيام، وغير ذلك من الأعمال الخيرية. Uqbel ma yella ilḥeq-d wass anda ur tzemmreḍ ara ad tẓummeḍ, anda ur tzemmreḍ ara ad tbeddeḍ, ad tẓalleḍ, ad tawiḍ lajer ikemmel am aytma-k, anda ur tzemmreḍ ara ad tḥuǧǧeḍ. Xilla n waytmaten-nneɣ, msaken, bɣan ad ḥuǧǧen, walakin ur sen-tesmiḥ ara ṣṣeḥḥa-nsen. Ur sen-tesmiḥ ara ṣṣeḥḥa-nsen. Fa aytma, linsan, asmi ara ad issali, ad issaṭer, wa ad iwala aytma imuṭan, ilan msaken ssufrin, ilan msaken ttneɛtaben, ilan msaken ttwaqraḥen. Cima ɛalayka illa ad tḥemdeḍ Ṛebbi wa t-id-tcekkreḍ. U d Ṛebbi i d-innan deg awal-is. Ṛebbi i d-innan deg awal-is: "إن تشكروا الله يزدكم." Ma tḥemdem Ṛebbi, ma tcekrem Ṛebbi, ula d Ṛebbi ad kum-d-irnu. Teṭlbeḍ Ṛebbi ṣṣeḥḥa, Ṛebbi ad k-d-irnu deg ṣṣeḥḥa. Teṭlbeḍ Ṛebbi idrimen, Ṛebbi ad k-d-irnu deg idrimen. Teṭlbeḍ Ṛebbi dderya, Ṛebbi ad k-d-irzeq dderya. كما قال عبد الله بن وهب: رؤوس النعم ثلاثة. Yenna-k iqerruyen n nniɛam, yenna-k tlata iqerruyen. Tamezwart d acu-tt? Yenna-k: أولها الإسلام التي لا تتم النعم إلا به. Lḥaǧa tamezwart d lislam, d liman, d lhidaya n Ṛebbi. Annu inɛem d Ṛebbi lɛalamin fell-ak s lislam, s liman, fi lmuqabil xilla lɛibad deg lɛalam ttwaḥermen nniɛma-yi. Mazal lɛibad ɛebden tifunasin, mazal lɛibad ɛebden iblaṭen, mazal lɛibad ɛebden iɣerdayen. Ci ad tṣalliḍ ifassen-ik, ad s-tiniḍ: الحمد لله. الحمد لله الذي هداني لهذا. الحمد لله الذي هدانا لهذا. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Wis snat, yenna-k: نعمة العافية التي لا تطيب بها الحياة إلا به. لا تسوغ ولا تلذ ولا تطيب الحياة إلا بنعمة الصحة. Ayen tɛedda tmerẓi win i yesɛan ara ṣṣeḥḥa. Wis tlata, yenna-k: نعمة المال، نعمة الغنى، فلا تتم العيش إلا به. D lɛebd i yellan ihda-t-id Ṛebbi. نعمة الإسلام, yefka-yas-d Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lɛafiya. Inɛem-d Ṛebbi lɛalamin fell-as s cci, tumma d lɛebd i yellan d ṣṣaliḥ, d ttaqi, كما قال صلى الله عليه وسلم: نعم المال الصالح، i menhu? للرجل الصالح. نعم المال الصالح, ɣlin deg ufus n urgaz yellan ilhan. Iwacu? Isquma-yas igujilen, isquma-yas laramil, isquma-yas lmuṭallaqat, isquma-yas lmuḥtajin s lmuɛwazin. Win i yeḥwaǧen, afus-is akka iṭleq. Ṛebbi ur s-isehha ara tayi. Wis ṛebɛa, ay aytma, نعمة الأمن والأمان. Nniɛma n lamn, nniɛma n laman. Tamurt i yellan tettɛic deg lamn, tettɛic deg lehna, tettɛic deg laman. Ibrahim ɛalayhi ssalam, d acu i yedɛa? رب اجعل هذا بلدا آمنا. Uqbel ad iṭleb učči, uqbel ad iṭleb lmakla, iṭleb laman. Tamurt i yettɛicen deg lxuf, tamurt i yettɛicen deg lḥurub, tamurt i yettɛicen deg lmaɛarik, efk-as akken tebɣuḍ, akken tebɣuḍ tefkeḍ-as, ulac lehna. Fa Ibrahim ɛalayhi ssalam yewwi aɛlem s wakk annect-a. Idɛa: رب اجعل هذا بلدا آمنا. Mbeɛd: وارزق أهله من الثمرات. ولهذا رب العالمين مما من على قريش s wacu? الذي أطعمهم من جوع، mbeɛd: وآمنهم من خوف. Yebɣa ad d-ismekti s nniɛam-ines. Yak wigi-nni i yellan, isekfa-ten Ṛebbi deg lmakla, irna isebɛed Ṛebbi fell-asen lxuf. Fa wis ṛebɛa, الأمن والأمان نعمة من نعم الله عز وجل. ثم بعد ذلك, ayen i d-ittasen d nniɛam n Ṛebbi, d lxir d ameqqran. Uma yella ittwaḥrem zi-sent lɛebd, lɛebd ur ittḍiɛ ara. Lɛebd ur itteɣlay ara. Lɛebd iṭṭef deg Ṛebbi. عبد فقير بسيط, ad t-id-tɛerḍeḍ akkin, lḥemdullah. Lḥemdullah a Ṛebbi. U balak ur yettɛic ara akken yettɛicen xilla waytma-s من الرفاهية. Walakin akkin, lḥemdullah a Ṛebbi. إذن aytma, نسأل الله عز وجل أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ألبس عليهم لباس الصحة والعافية. اللهم ردهم إلى أهلهم سالمين غانمين معافين. وارحم موتانا وموتى المسلمين. وعاف أصحاءنا، وعافنا من كل الأمراض والأسقام. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله فيكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.